Anya laki din! Hoy, Belay, nakawarwar at yung balayaw. Dahil ta supayaw, nagadua-badua nakadisaw. Anya na kita, nalabaan? Wan tatang, linawaan ni Edgar. Anya, iso pa yan tinaglaba? Ay, anya laki din aya, anak kaw. Iso pa iti paglabam. Rumba nga si kaa, tawan mo't araramidam nito balayaw. Ay natatang, saan akayat ni Edgar amabanugak? Bayam nga isunto ti mangkupin kadagita inakas na idirabi alinabaan na. Ay, sana nasaya at tikasta, Bilay. Tulungam ti asawam iti trabaho dito balayaw. Saan la dahi tamangan ti pagalistuam? Saan nga rod akayat ni Edgar amabanugak, tatang? Anya lakit din, aya. Ngam no kasyam kumamot ti asawam. Tulungam kumamay. Agasam ngay dayta. Iso pa yun ti aglaba. Iso pa yun ti mangakas iti insampay na alinabaan na. Sa ita, iso pa yun ti agkupain. Idin to takabailam mo dayta nga aramidain. Anya nga min tigagarayo aya tatang. Taing kayon, sumanao kayo ditoy. Ay, awan ti gagarak. Di magasak laeng. Ta malabsak mo lato balayaw. Ing kayo nga rudan. Taawan mo't la tinapatig nga ibagayo. Day tala sermon nyo ti agado. Ay, yan niya kalaki din aya, Bilain. Inton kwan, isukat na kan ti asawam. Gapoy ti kinasadot mau. Ay na, saan nakto nga isukat nila kay ko, tatang? Ngamin, ay ayatan kan dungdungwen naklaunay. Ipatpatig naklaunay ti asawak, tatang. Honey, insagana kong tidigos mo. La, inkagdigosin. Ay na, honey. Agyaman na ka. Nakadungdungo ka talaga kanyak nga asawam. I love you very much, lakay. I love you too. Bakit? Ala, inkagdigosin. Tayo nakisagana termosar tayo. Sige, honey. Nagluto ak iti itlog ken ham. Ken nagkirogak pay. Pinirpurak iti bawang. Sige, honey. Ingka nga ro din isagana ti armusar tayo. Tagdigo sakpay. Inuray kan ang makadigos, honey. Pinakan konti anak ta. Sige, honey. Manganta nga ro din. Mabitla nga. Tay kaktaplataw, honey. Oh, aday ta, honey. Naikakunti platong. Agyaman ang honey. Alang nga ro din. Mangantan. Maribelen, nakaumay ka man? Imayak la makisarsarita ken ka, mare. Sa anak ka di ama ka disturbo? Saan mat, mare? Tanong malampay mat date ko. Kaya't mo asawan? Addan ka date mo, mare? Wan, addan, mare. Wala, gagangay ti balasang akasken ka. Ngamni masapul apilyam ana imbag ti pakidaytam. Nang rona no isunto ti pakiasawaam. Pilyam tay kaskin ni kumparem. Romantiko launay. Ha? Wen, mari panyang. Nilakay ko, ay, dungdungwen nak iti husto Love na love nak dayjay. Yawat na amin ang masapul ko. Ha? Kasta ka di, mare? Ay kat, nasayaat mat Wen, mari panyang. Nagsingpot nila kay ko. Taay ayatin naklaunay. Dungdungwen naklaunay. Isagana na pa'y atidigos ko. Ipapudutan nak itidigos ko. Oo, di nasayaat, mare.
Iso asi ka, Maripanyang. Pilyam ana imbagtay kaskin nilakay ko akong parem. Dungdungwan naklaunay. Ay ayatan naklaunay. Honey, maturog tan. Anak ko pa na kun. Saan kanyara ko pani? Iso maturog kalatan. Apay ngay adinak arakupan, honey. Uwan Ken ijaya kon sa alas maturog hani. Ni apay ngay. Di na kaya't akay da. Sana kasta hani. Amom ngamin. Ipatpatig ka unay. Ket jak kaya mabannog ka. Ha? Uwan hani. Jak kaya mabannog ka. Ngamin. Dungdungwan ka launay. Dito'y kalatan ka mata maturog Saan anas ken adita salas ti pagturugam. Ay sana nani. Ijaya kon salas maturog. Ngamin. Amangan no masuliso ka kiti kinapintas mo. Ket anya pa iti mapasamay. Kat, agasawa tamat. Saan nani? Alaki din. Maturog kan, wine. Jak kaya't mabannog ka. Iso maturog ka ijay salas. Ay, na, Edgar. Saan adita? Makikiak. Shh, shh. Di ka natagari. Ang mga no at makangagkan ka akarubam. Anya manintiin rason mo kani bakit mo? Ta nakalibas ka nga inmay? Inyalis ko la talipuspos na. Ayusin. Edgar. Iso nga ita. Nakaumayak manin diti balay mo, panyang. Aking mahal. Oh, Edgar. Aking mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, aking panyang. Oy, Bilain. Anya nga tar aramidem dito balayaw. Nakawarwara to balayaw. Apa di ka agi dalimanay. Nakarugrugitan di dataryaw. Di ka pa'y makasagad, mate. Talampaswam kumamay. Tapno nadalaw sa kitaan. Hay, adda kayo manin nga agsermon tatang. Anya lakit din aya. Anya lang tar aramidem dito balayaw. Tag sel pound. Agbuya ititibay kan mangan. Sumanao kayo manin. Bilain. Di mo urayan na maumakin ka ti asawam. Aramidem ti pagrebengam kas asawa ken ina ti pamilya. Agyaman ak ditiin pa di kumasidaan panyang balasang ko. Ay nagimasan day to, ginataan alidag. Wana na, paborito ni Edgar dayta. Waan balasang ko. Paborito na talaga ti kastoy asidaan. Ngam, naguray ka. Kasano nga ang mapaborito na? Ha? Kwa na. Basta na amuaklatan ala, balasan ko. Agyaman ak unay, ha? Umay kan tumanin padigwan, nana. Agyaman ak mat. Taoray adayo ti balay ko. Kat imay naklata pinadiguhan. Wana na. Ngamin, napatag kayo maten kanyak. Gayem ko ni Edgar. Isa napatag kayo maten kanyak, nana.
Edgar. Adda ka di relasyon nyo kan ni Panyang. Nanang. Agpudno ka, Edgar. Pagkunaan nyo ba nga da relasyon mi kini Panyang, nanang? Adayo dito'y balay mi iti day di tatang mo. Ngam imay naklata pinatigwan. Saan kumot akap-kapin ano? Saan kami mo't close? Ngam, adda na sao na kanyak. Anya day ta, nanang? Agayem na kakano. Iso napatagak matan kan kwa na. Iso nga adalakit di relasyon nyo. Nanang. Aklo nagkada kayaw. Ngam, di yun masasao kin ni Bilain. O makitam? Pudno ti hatap ko. Ay, saan ko akanunungan ti kasta nga aramid mo, Edgar? Adda nasawam kat isulaang ti ipamaysam. Naragragsaka nga men kin ni Panyang, nanang. Anya ayat ti di mo kayat iti asawam. Tapa ay anak relasyon ka kan ni Panyang. Kasanumot nga men, nagsadot ni Bilain. Syakla amin ang tagtrabaho di balay may. Agraman anak may. Di na pa'y maaw-awir anay bag. Sakit, nabangbanglong adayo ni Panyang, nanang. Ay, anya lakit din aya, Edgar. Nanang, naragragsaka kin ni Panyang. Sa anak ang naragsak kin ni Bilain. Sadot launay. Dinto pa'y agdigaws, no jak isaganaan iti digos na. Oh, adayta, Edgar. Aking mahal, namasahikan. Nalpasan. Agyaman aking mahal. Amom ka day. Asaan ang maaramid ni Belinda ita? Kasta? Iso ati masahiyag. Permiti kinasadot na. Ala, bay amon. No kasta na bambanog ka iti trabaho? O may kalata kanyak, tamasahiyan ka, aking mahal. Inarakop nakmanin Panyang, aking mahal. Apay, hindi mo kaya't nga arakupan ka? Ay kaya't ko launay Nibilin tijak kaya't arakop na. Taapay mo. Kasano, kat agat aglit mait. Di pa'y agdigaws. Nadyak isaganaan iti digos na. Anya? Iso asik kati kay kayat ko, aking mahal. Adayaw akay kayat kangam ni Bilain. No kasta? Dito'y ka nga roden amaturog, aking mahal. Uwan Panyang, aking mahal. Dito yakon amaturog. Apay na itakalang si Mang Pat. Agsapa na. Nagturugam idirabi Ala, di kan agunget, honey. Inawis nak lang amin ti may sagayam ko. Mabisina ko, honey. Jak nangan idirabi Tawan kamot ang nagluto. Mala, ilutuan ka iti ka na. Tamangan ka. Sa nabale, tainton malim tupay matilakad ko. At dalakad mo inton malam? Uwan, honey. Kat ang mga numarabyanak. Awan manan agluto iti ka na. Kadwag tagluto, tapno adunto ti kanam, honey. Nala, mabitlaan, nakaglutaw. Wan, honey, tamabisina kun. Kun agidalimanak ka pa'y dito'y balay Aglaba ka pa'y. Uwan, honey. Awan pagdanagam, taramidag amin dagita. Sakbay arumwarak inton malam. Panyang, imbayak, takasao ka kumabalasan ko. Ada relasyon nyo kan Edgar. Iso akid dawag ko alikli ka maon, taadaanan iti pamilya. Ay nana, siyak ti kayat ni Edgar. Ay na Panyang, di mo laamaw anak kadungdungo ni Edgar iti asawa na. Pudno nana, ngam araramidan na laday ta.
Tapno saan nga agatap ni Belen kan kuana. Iti kasta, awanan parikot. Ha? Di nan tupay kay daanan, nana. No maturog man ni Edgar iti balay da, iti salas ka no ti pagturugan na. Anya? Amoy yun, nana. Ay ayatak matkat ni Edgar. Kan awan mat makunak kan kuana. Gaputa talaga nga ay ayatan nakmat. Wan, ngam adaanan iti pamilya. Iso apa nga simpanyang, tasik ako man ti lumiklik ken ni Edgar. Sa bagay, mapampanunot ko matday ta, nana. Iso sige. Bayan nyo, na siya kung ti lumiklik ka ni Edgar. Umadayo akin kwa na. Adayta, naikandado kong tiri daw. Umadayo ang pailaang. Kailiw kong tulakid din ni Edgar. Yam sana balin. Edgar, aking mahal. Kailiw ka lakit di. Panyang, aking mahal. Apay day tabag ngawit mo. Pumano ka, aking mahal? Adaywan kan, aking mahal. Tadaan ka mo ti pamilya. Iyak kaya't ang madadaal ti pamilyam. Gapo kanyak. Aking mahal. Saan ka pumanaw, aking mahal? Saan? Aking mahal? Mao din day tang agak ko kan ka. Aking mahal. Goodbye. Goodbye. Aking mahal. Nakita! Inagkam ni Panyang! Diyak lang amin kaya't tiagi skandalo itay kat! Iso abinaybayan kayo! Binuy-buya kayo lang! Ha! Aking mahal pa'y gayam ti inawag yaw! Ay, Kampay ide! Nalailo ka kanyak nga asawam! Adi mo kaya't ngagbanugak! Yawat mo amin na masapul ko! Tagayam! Itilikodan data! Lipliputan dak! Bang lilipot kayo! Kumari tapay mat nga rod ti babaem! ay. Agsinatan! Agsinatan, Edgar! Kasta, tinasaon ni Edgar kanyak Belen. Iso adyak mat mapabasol ni Edgar no apay ang nagbabae. Kanayon kamot abagbagaan nga main, Belen. Asa nagapot na anos kin ka ti asawa, kat di mon tulungan iti trabaho. Nagabuso kamay. Agasam, ta iso lang arudan ti aglaba. Iso pa'y ti mangisampay. Iso pa'y ti agakas. Iso pa'y ti mangkupain. Ta di mo mo't ngarong kupinain. Ultimo agdalos dito balayaw, di mo pa'y maaramay. Kat si kamot Edgar, noan niya ti parikot mo kan di bakat mo. Ibagam iti nasayaat, aday kakat agbabae. Oray bagak. Sa tutlat tamoy. Kun talaga, ang naragragsaka kin ni Panyang nanang. Aklunag na ita. Kay, anya nga ron ti kaya tiyo mapasama kita. Agsi na kayaw, idinto ta danak yaw. Agawid pa'y lang ni Bilin ni Jibalayaw, tatang. Taagawid ak pa'y Jibalay ni nanang. Ngamain, talaga na po nasan ti panagayat ko kin ni Bilain. Pamarang lang ti pagpakita kin ko na. Uray han iti awag ko kin ko na. Ngam pamarang lang na ita. Nagsakitan da ita ng ako, Edgar! Agsina tapay lang iti pagnaidan, Bilain. Ngamain, napunasan ti panagayat ko kin ka.
Anya laki dinaya. Ti parikot iti asawa. Wenno pamilya. Isa pulan tinasaya at apan nakasulbar na. Jay kunada nga ruday. Saan na masulbar ti parikaut. Iti sabali pa'y aparikaut. Anya laki din. Malah, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apakasaritaan iti biyag, ngaintay pinauluan. Mr. Romantikaw. Dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengag.